So nathon ni ofyn i chi wilwyr gyrru embarrassing stories chi i fewn. Awn ni drwyddo nhw, ond cofiwch mewn â groeso i chi ychwanegu stori chi a'ch ffrindiau yn y comments. Hamro absinthe a dwy'n walkie-talkie o trailer security, a wedyn cyhoeddi ar y walkie-talkie bod yna emergency wrth y tân, so ddoth y security cyd i fyny yna. Mae'r bobl security ma di gadael trailer security nhw, heb security, efo offer yn plain sight, hollol deserved. Steddfod Caerdydd, met fi fo goriad tŷ met arall ar gyfer rhesyma amheus. Gollwng y goriad lawr y portal o, torchi llewis a lawr o foi, dyrchu, haha. Os ti'n mynd elbow deep mewn cachu, just i gael jump, de. Dwi'n gwybod os ti'n neud i, actually. Ym maes B yn Dinbych yn 2001, doedd na ddim ffens rownd y tân y stalwm, a nath rhywun off i ben disgyn mewn iddo fo backwards. Pawb gorfod jumpio mewn ar ôl o, oedd o'n hollol ffain, a nath na neb brifo, ond dyna pam yna ffens rownd y tân, wan, bastard spoiler fo i pob. Mae tân y dal yn berig, cos nath Doc Martens met fi doddi o flaen o'n 2017 yn bod ed. Oedd un o met fi mewn tent efo bird yn getting it on, a dyma fo'n chwdu drosi. Mae lot o hein yn digwydd i met chi ynddi. Apparently nath o cychwyn chwdu ac oedd o just yn gweiddi, dwi isio mam, po gai. Dwi'n meddwl os ti fatha dal i galw o mam chdi pan ti'n chwdu, ti ddim ddigon hen i fod y maes B, let alone siagio neb ia, was she. Bala OE tro trwytha iddyn nhw gael tent huge oedd yn really cool efo pillars huge yn canol i ddal o fyny achos nath a boi cleimio fyny i top fo i gael view gwell i watcha derwyddon yn chwarae. Cops yn gorau dod yna a gorau sefyll ar gwylod y polyn tan i'r gig gorffan i ddisgwyl iddo fo ddod lawr. Wet, so nath y boi ma aros ar ben y polyn i'r gig gorffan felly. Bala ia, hyn afsed. Unig reswm nes i maes B 2017 oedd i watcha Candelas. Nes i copio off efo boi ma ac oedden ni methu disgwyl tan y diwedd y gig. So athyn ni nôl i tent fo gan obeithio so'n ni'n gorffan i tandi fi gael mynd nôl i weld Candelas. Oedd o'n colli fi yn bo munud ac yn mynd i gorffan y job. Fucking fuming pan glywes i intro anifal yn dechrau. Fethish i Candelas ac oedd y siag yn crap, 1 out of 10, do not recommend. Dwi'n gytid drosta chdi ond oeddech chdi clearly dal yn gallu clywed y music o tent chdi doedd, so win-win di. Mae yna gymaint o Portaloos di cael ei nocio drosodd efo pobl ynddyn nhw. Mae yna wbeth hollol fucking surreal am weld humans smashed yn cyfed mewn glas a shit, ia. Fatha, mae hynna'n slai, ia. Dwi'n meddwl da ni gyd yn cytuno, os ti'n tipio Portaloo drosodd efo rhywun ynddo fo, ti bach twat, ia. Reit, so, long story short, eisiau efo'r boi ma a gathon ni nôl i tent fo. Ond dim tent o gynno fo fucking gazebo. Dyma un o met fi'n gweld ni a gweiddi, mae insert name here yn cael sex yn y gazebo. Fodd pob a'i gi allan i watcha fi'n rhoi blowjob i boi ma. Ond, gazebo? Wna'n ffwc o syniad, I love it. So, dyna ni stories, mae pobl wedi gyrru fewn i ni o horror stories neu embarrassing stories nhw maes B. Os ysgynnych chi neu met chi stori ffynnu i ychwanegu i hwn, sticiwch yn y comments.